Isabelle, erklär eis emol, firwat s de op d'Risographie zeréckgegraff hues, fir Poster vun der Journée de la Biodiversité ze printen. Ma mir hunn am Fong d'Risographie erausgesicht, well dat eng en natierleche Prozess ass, wat och op natierlecher Faarf besteet an och d'Drock-Aart a Weis ass méi ekologesch an eben och, well et och vum Design hier wéinst den zwou Faarwen interessant ass. Et ass elo net, dass een déi normal 4 Faarwen huet, mee et kann ee wierklech seng Faarwen eraussichen. Dat heescht, et si spezifesch Faarwe vun enger Palett an dat ass schonn net dat nämmlecht wéi den digitalen Drock oder och, jo, also et ass scho méi, méi fräi och an eppes, wat een net esou oft gesäit. Et ass eng japanesch Drocktechnik, déi am leschte Joerhonnert u sech maschinell entwéckelt gouf, déi awer scho vill méi al ass, déi et scho méi laang a Japan gëtt. Hues du scho méi dacks mat där Technik geschafft? Jo, also ech hu schonn e puer mol op der Uni domadder geschafft an et ass eppes, wat ee lo hei zu Lëtzebuerg lo net esou vill erëmfënnt. Dat heescht, et ass scho flott, fir dat hei och zu Lëtzebuerg kënnen dat ze maachen. An jo, dat ass scho méi fräi, et ass méi, méi flott, well een dat och ka selwer matmaachen. Dat heescht, et ass schonn flott, déi Opportunitéit ze hu fir elo dorobber de Poster ze printen och. De Poster ass also dann zweefaarweg. De Choix ass op giel a blo gefall, well déi sou gutt komplementéieren. Also am Fong waren d'Faarwen do esou erausgesicht, well et déi Faarwen waren, déi mer elo mol haten. Dat heescht, dat ass och eng Saach, mat der Limite ze schaffen, déi een huet, an ze kucken, fir dat esou mat anzebauen, fir et wierklech esou praktesch wéi méiglech ze maachen an dann och eben d'Blo an d'Giel, wat dann matenee sech mëscht, dat gëtt jo och gréng. An am Drockprozess gesäit een dat nämlech och. Da gesäit ee lo net op den eenzelne Faarwen, mee dann och eben am Drock gesäit een eben, ouni datt een dat wierklech ka virausgesinn, wéi et sech dat mécht. Do ass och dat Experimentell, wat dobäi kënnt. Dat heescht, jo, do hu sech Blo a Giel eben gutt dofir geeigent.